Tardi shonnan, danki ku pa bosnan presensia aki. Nos tin Minister President Eugène Rhuggenaath. Eddie bo por subi e volumen. Nos tin awe tardi Minister President Eugène Rhuggenaath i tambe Direktor di Bureau Risicobeheersing en Rampenbestrijding señor Leslie Fer. I e topiko di awe ta Sint Maarten i Kòrsou su yudansa. Mentres. Danki Corinne y hopi bon job di corda e nomber largo di e directorado cu e meneer aki ta encarga cu ne, so ami nunca no por corda e cos. Tin na mi ta yama Rampenteam, Rampenteam tambe. So nan bon siman, bon bini. Nos kier a tòg usa e oportunidat aki pa duna tur informashon ku nos tin na nos alkanse. Nos lo hasi un, bo por bisa, un resumen di tur e aktividatnan ku a tuma lugá e siman ku ta tras di lomba. Awor aki nos ta un tiki ménos, por lo bisa kasi un siman despues ku orkan Irma tabata menasá. Anto sigur nos lo duna mas informashon e parti tékniko kon e kosnan a kana último dianan i tambe kon nos ta bai sigui traha awor aki bo por bisa ku e espasio ta habriendo pa duna mas ayudo humanitario i sigur enfokando riba nos hendenan ku ta na Sint Maarten i famianan ku ta akinan. I un bia mas mi ke gradisí for di awor aki pa boso presensia, pasobra lokual nos ke bai hasi mas tantu ta via di boso duna mas informashon pa asina ei tantu nos komunidat akinan komo esun na Sint Maarten ta ta informá mas tantu posibel. Na mi kuminsá na bolbe enfatisá ku e situashon na Sint Maarten ta keda preokupante, nos ta keda. Por bisa expresa nos palabranan di convivencia cu nos rumannan na Sint Maarten, gobierno di Sint Maarten tambe, naturalmente cu a yele cu un crisis enorme pa menasa, maneha y naturalmente nos como Corsou manera for di un principio nos a duna e palabra na Premier Marlin for di djaluna mehinta siman pasa. Ku Kòrsou tei pa yuda. Esei ainda ta keda vigente i na e momentu ei nos a aktivá aktivá e tim tambe komo Minister President nos a duna instrukshon pa nos bo bisa rampenbestrijdingsorganisatie òf rampenteam manera mi ta yama ainda aktivá pa prepará pa yuda Sint Maarten. Esei ta for di djaluna siman pasá. Despues di esei mi no ta tin kontakto direkto ku Premier Marlin, mi ta tin si kombersashon ku un otro kolega minister ku tabata di transito via di Kòrsou pa Sint Maarten i naturalmente ultimo dianan nos ta tin komunikashon mas intensivo ku representashon di Hulanda, Defensie etc. Mi mes komo minister president i sigur Leslie Fer ku ta enkargá ku koordinashon. Di esfuersonan di Kòrsou. For di e momento ku nos a aktivá e tim aki, e tim a bin ta reuní algun bes pa dia. Riba nos petishon tambe e reunionnan a intensivá pasobra Sint Maarten na promé lugá a deklará bo por bisa un estado di emergensia i na e momento ei manera ta konosí kaba a pidi asistensha di Defensie. I gobièrnu hulandes pa e asistensha. Esei a tuma lugá tambe i Defensie a enfoká, bo por bisa, e promé siman despues ku a mira e impakto di orkan Irma i tambe antisipando n'e momento ei un otro orkan ku tabata na kaminda ku ta kosé ku ohalá òf danki Dios no ta tin tantu daño ku nos a premirá. Pero ta nifiká sí ku nan tabata dirigí riba sierto tareanan i metanan hopi spesífiko. Na promé lugá restorá i restablesé órden públiko. Mi bisa einan sí a hasi un petishon na gobièrnu di Kòrsou i Aruba ku a manda entre otro miembronan di kuerpo polisial. Promé ku esei tambe a duna aprobashon pa nos hóbennan di Curaçaose Militie tambe por asistí i ta tin algun miembro di Cruz Kòrá tambe presente na Sint Maarten. Pues nos ta tin nos rekursonan di Kòrsou tambe. Dunando asistencia for di momento ey. E otro peticion cu a bin specifico, pasobra ta a base di e peticionnan specifico di Sint Maarten nos a actua, nos a activa, tabata e parti p'e ayudo di cuido medico, di cua nos a bin ta comprende tambe y nos a mira ayera tambe na Sehos cu a ricibi pashentnan, pashentnan cu tabata den hospital na Sint Maarten, pashentnan cu a bin di otro islanan, hasta victimanan y hendenan cu mester di cuido medico manera dialyse a wordo transporta pa entre otro Corsou y Aruba. Y mi tin un bisa cu e despues di e siman tras di lomba y sigur mirando e manera cu nos comunidad a convivi, con nos a haya y casi a bisa haya un fluho enorme di peticionnan y ofertanan pa duna asistencia, tanto di companianan, individualnan, organisacionnan, pueblo en general, y tambe ora mi a mira ayera durante bishita di Rey Willem Alexander hunto cu gobernador di Corsou, nos a mira con nos teamnan a opera. Nos a un briefing completo di meteo, di rampenteam y tambe bisa di militarnan, di marina. Despues nos a bay CEOS, caminda bo a mira con nos hendenan, incluso voluntarionan, a traha dia y anochi pa por yuda e clientenan cu a bini for di Sint Maarten y otro islanan. Nos por ta orguyoso di Corsou. Esey ta e sentimento cu mi tin ayera. Sin embargo, awe mainta ora nos a evalua, nos a bo bisa recap cua e trabounan con nan a bini ta cana ultimo dianan y mi tin cu bisa cu nos tambe cambia nos acercamento. Den sentido cu e la bisa locual nos a permiti Sint Maarten ainda ta keda na vigor, ta keda vigente, esta cu nos ta provee ayuda, asistencia na Sint Maarten y gobierno di Sint Maarten a base di nan peticion. Sin embargo, ta cla, manera mi a splica, cu e asistencia a wordo pidi na Defensie na prome lugar y gobierno di Hulanda, esta Binnenlandse Zaken Koninkrijksrelaties, BZK. Nan ta encarga pa bisa cu coordinacion tambe di noodhulp te na e momento aki. Esey no ta nifica cu nos no tin bisa conversacion y afstemming nan coordinacion cu BZK y tambe Defensie y otro gruponan. Esaki, al contrario, tabata tin for di mei mei di siman pasa, djarason si mi no ta era, tur dia tabata tin reunionnan pa stem af. Sin embargo, mi tin cu bisa cu no ta Corsou, no ta gobierno di Corsou tabata encarga cu coordinacion di esaki. Nos a duna tur asistencia cu a wordo pidi, nos a suministra tambe tur informacion cu a yega na nos, entre otro informacion di famianan, cu ta bisa cu nan tin famia na Sint Maarten, organisacionnan manera nos bisa cu ta cla pa duna asistencia, bo bisa companianan, por ehempel, cu tabata dispuesto pa charter vuelonan of sponsor bo bisa cargo tambe pa bay Sint Maarten. Tur esakinan a wordo acumula pa e team cu nos a richten y un beki lo sa mas informacion con esey a bay. Nos a provee esaki na esnan cu por a ehecuta y pa nos comprende bon, te cu diasabra, naturalmente, tur esakinan a bay bou di coordinacion di Defensie, pero tambe teniendo cuenta cu bo tin na momentonan ey un otro tormenta na caminda cu ta José, cu na momento ey no por manda un grupo grandi di voluntario y otro hende na Sint Maarten, siendo cu kisas por pone nan den peliger y tambe tumando cuenta cu Sint Maarten tampoco no tabata prepara pa ricibi gran cantidad di hende, pasobra no tin lugar pa pone nan, no tin uh, alimentacion pa nan come, etc. etc. Pues a warda na e momento cu e aeropuerto ta funcional cu por ricibi vuelonan, awor cu tin vuelonan militar of bou di coordinacion di Defensie, por ehempel, un Inselair cu ta bulando. Y esaki nos a ripara cu desde ayera a bin ta habri y nos ta spera tambe cu e aeropuerto ta funshonal tambe pronto pa buelonan komersial pa asina por amplia e posibilidat tantu pa airlift e pa sostené parti di evakuashon, pero tambe pa por manda produktonan di nesesidat. Por ehèmpel, Seahorse siman pasá a manda, òf Bloedbank eigenlijk, a manda sanger pa hospital ayanan na Sint Maarten. Dus tin kosnan di urgensia ku tin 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 ku bai ku avion i kosnan ku lo bai ku barku den e e próksimo dianan. Na e momento aki, awe mi ta mi a reuní tambe atrobe ku e rampenteam, anto nos a disidí di tòg kambia e enfoke. Ki mi ke men ku esei? Nos ke pone bai mas énfasis awor aki riba sostené i wak kon nos por yuda nos hendenan ku na Sint Maarten muchu mas mihó ku te na momento aki a sosodé. Esei nos a duna konosé tambe na nos partnernan, entre otro Defensie. Nos ta bai wak tambe e ora ei awor aki kon pa nos reorientá nos crisis team ku te ku siman pasá tabata mas bien pa akumulá informashon, registrá esakinan i proveé na un manera bo por bisa uniform i kontrolá na Defensie, vertegenwoordiger di Hulanda etc. Awor aki nos ta bai zet mas bien un crisis management team òf e mesun team ta kambia, ta orientá di énfasis, ta bai enfoká muchu mas tantu riba duna informashon, ta bai zet tambe liñanan apart pa por haña informashon, por ehèmpel di famianan ku ke informá nos, di famianan ku ta na Sint Maarten i asta otro islanan, manera nos a biaha e último dianan, pa nos por organisá e informashon ei muchu mas mihó i pa nos tin un mihó bista di kuantu e nesesidat ta, entre otro pa evakuashon i otro manera ku nos tin ku yuda nos hendenan einan na Sint Maarten, pa nos por organisá esaki mas mihó. I pa e motibu ei tambe nos ta bai manda un team chikitu, pasobra te na e momento aki nos tabata dependé, bo por bisa, di informashonnan ku nos ta haña di Defensie, informashonnan ku nos ta haña asta via radio Laser 101, trahando ku Easy FM akinan, ku nos ta nos radio di emergensia, i otro fuentenan manera kuerpo polisial, hospital, etc. Nos ta manda nos mes team Sint Maarten pa nos tin un team on the ground chikitu einan ku nos lo por koordiná kuné pa asina ei nos tin un mihó bista, laga bisa, na suela einan na Sint Maarten kiko e situashon ta prinsipal pa lokual ta trata nos yunan di Kòrsou, nos hendenan, i tambe pa nan por koordiná ku esnan ku ta operando na aeropuerto pa sigurá ku nos hendenan ta wòrdu yudá komo debe ser. Pa loke ta prensa tambe, nos ta bai wak kon pa usa mas tantu kanal di komunikashon posibel i kisas asta ku buletinnan kòrtiku pero mas frekuente pa tene pueblo di Kòrsou, nos komunidat, muchu mas mihó informá ku el a tuma lugá te ainda. Naturalmente nos lo sigui yama ruedanan di prensa ora esei ta rekerí, pero nos lo bai wak pa usa entre otro Facebook i otro kanalnan, buletinnan, ma komende asta tin un app group ku bo bisa redakshonnan di medionan di prensa pa asina ei tòg e informashon por sali na un manera mas efektivo. Riba e último parti ei naturalmente mi ke probechá ku bosan ta presente pa wak den ki forma boso ta haña nos lo por duna mihó informashon pa asina ei den e siguiente fase, bo por bisa awoki di operashon Sint Maarten, boso i nos komunidat por ta mihó informá. Mi ke laga e introdukshon te ei, anto pasa palabra pa Leslie Fer pa duna e parti tékniko i tambe un, bo bisa, rekorida, un resumen kon e trabounan a bai, bo bisa, último siman i sigur último fin di siman i kon nos ta sigui kana for di awoki bai dilanti. Danki, Minpres. Ta dushi mira kon Minpres ta ehersé e ròl di opperbevelhebber den kuadro di krísis. Bon dia òf bon tardi, monitor, bon siman. I tambe di mi parti danki pa bin na e rueda di prensa aki. Manera MinPres a bisa for di na momento ku orkan Irma tabata bai direkshon di Sint Maarten ya tabata tin un par di trabou ku a ser divulgá i a ser hasí preparando riba kualkier eventualidat di pedida òf pregunta si nos haña un petishon pa bai Sint Maarten. Nos a kuminsá, por ehèmpel, suministrá diferente informashon ku posibel Sint Maarten lo por a bai hasi. Dikon nos tabata den e estado, den e posibilidat pa hasi un evaluashon asina? Manera bosan tur ta kòrda ku orkan Luis a dal Sint Maarten na 95, anto e ayudo e tempu ei a ser koordiná for di Kòrsou. Esei ta nifiká ku bo ta desaroyá enormemente hopi konosementu riba e parti ei. Anto, durante tambe di e temblor devastador ku a dal Haiti, hopi trabou a ser koordiná for di Kòrsou. Esei ta pone ku Kòrsou su hendenan tin e konosementu i tin e abilidat i tin e eksperiensha tambe pa por koordiná trabounan asina ei for di Kòrsou su suela. Esei tambe nos a hasi uso dje konosementu ei, anto ta p'esei nos por a bin ku diferente opshonnan di posibel pedida pa ayudo pa Sint Maarten. Despues ku e orkan a pasa riba Sint Maarten a resultá ku e tabata hopi devastador, nos por a haña Un indikashon dje esei promé ke ta ta yegando kaba dikon pasobra meteo, nos nos departamento di meteo tabata monitoriá e informashonnan ei kompletamente kiko ta na efekto, ke ta efekto di un orkan di kategoria sinku, kiko tur bo por ferwagt den un kuadro asini. Anto ki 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 lo ta e bista despues ku un orkan di e tal magnitut ei mester pasa riba e pais? A base di esei nos a sigui monitoriá e informashonnan en espera ku un pedida, un petishon lo yega serka nos. Esei a keda afó, pero no opstante di esei tòg Kòrsou a keda kontribuí i para kla pa yuda. Por ehèmpel, minister a bisa ora a kaba, por ehèmpel, yuda pashèntnan ku a bin akinanan. Nos sa, nos tin un rampenbestrijdingsorganisatie. E rampenbestrijdingsorganisatie ta kana kasi por bisa similar ku a organisatiestructuur ku esun di Sint Maarten. I e ta mesun kos kasi por bisa tambe ku esun di Aruba. Anto esei ta pone ku konhuntamente nos por traha huntu pa por yuda otro. E Rampenbestrijdingsorganisatie ta konsistí for di nuebe ESF manera nos a duna informashon kaba un par di bia. ESF unu, por ehèmpel, ta Aqualectra. Ki ròl Aqualectra tabata tin den e kuadro aki? Ta yuda ku e parti di awa, prepará pedidonan ku por bini riba tereno di awa. Tambe suministrá i inventarisá ki ta posibel riba pedido di energia di generators. Pasobra esei minister a haña un petishon spesífiko tambe, solamente e follow up mester a tuma lugá, pero esei mester a bai parti atministrativo. ESF dos, por ehèmpel, ta telekomunikashon, un di e kosnan ku a kai afó asina ora ku e orkan a kabi pasa tabata e telekomunikashon. E telekomunikashon mester a ser restorá mas lihé posibel pasobra bo ta ta mira mesora ku el a krea un problema pa e gobièrnu na Sint Maarten ei mes kaba por papia ku otro, por komuniká ku otro, ban pa di komuniká di Sint Maarten pa Kòrsou. Nos informashonnan nos tabata haña nan kasi solamente via Defensie ku nan ta in charge na manera Minister Carlos Visovarati. Anto e informashon ku nos ta haña via Defensie eseinan nos tabata traha. Poko poko, poko poko, segun un pa 24 ora pa 36 ora despues kaba, poko poko bo a kuminsá mira ku di sierto informashonnan tòg tabata yega Kòrsou. Anto e tiki informashonnan ku tabata yegando ei a duna nos un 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 bista di kiko tur tabata sosodiendo. Anto a base di esei nos por a trata di tòg a tuma akshon riba dje. Pero e akshonnan tur tabata hopi minimal. ESF 3 ku ta Openbare Werken ku ta kai bei Ministerio di VVRP, einan bo ta mira ku nan ta sòrg pa e parti opvang i tambe e sheltersnan, dus e fisieke opvang. Anto, ki rol un ESF 3 sin lo a hunga den e totalidat aki? Na momento ku tabatin evakuashon, evakuashon a kuminsá tuma lugá di hendenan na Sint Maarten, bo tatin momentonan ku bo tatin ku vang op hende. Anto mi sa konkretamente ku dos hende a keda akinan, anto nan mester a ser yudá. Asina bo tin diferente di e otro trabounan ku nan a hasi. Kuater, ESF 4, brandweer, polis i tambe geneeskundige zorg. Bo sa tende ora di minister a bisa openbare orde a bai promé ku despues di e orkan a pasa, polis a bai, polis Sint Maarten, di Kòrsou i Aruba. Brandweer tabata tin su hendenan parat pa asina ora e petishon spesífiko yega nan por a sali tambe bai. 7, sociale opvang, esei ta kaminda hendenan ku yega Kòrsou via evakuashon ta haña e tratamentu, nan ta haña bòter di awa, nan ta haña algu pa nan por kome, pa asina nan por sigui dal bai. 8, komunikashon. Anto einan nos a keda awor ku bo tin ESF 9 tambe ku ta bestuurlijke taken i tambe e parti di buitenlandse betrekking. Pero nos a yega na ESF 8 ku ta komunikatie. ESF 8, e parti ei ta juist lokual ku nos ke para enfoká riba dje ku mester bira mas mihó. Anto foral pasobra ami telefon mi tin ku kana ku un power charger pa mi telefon keda on air, pasobra e ta baha di yamadanan ku mi ta haña, di appnan ku mi ta haña. MinPres mesun kos. Anto einan bo ta haña ku dor ku tur kos ta kana via e departamento di BZK, Binnenlandse Zaken en Koninkrijkrelaties, pero tambe Defensie ta esun ku ta koordiná un ke otro yananan, ta pone ku bo ke duna informashon pero bo no por duna informashon manera debe ser, pasobra hopi dje informashonnan mester ser verifiká, bo mester tin informashon tambe for di Defensie. Anto einan bo ta mira ku tin un nesesidat enormemente hopi grandi di hopi hende ku ta biba na Kòrsou, pero ku ta biba na Sint Maarten, ku ta pará konosé hende na einanan, eseinan anto ta kosnan ku nos por a mehorá. Anto e wak kiko si nos por e ora ei. Anto lokual mientras a bisa ora ati e focus ta yuda Sint Maarten, pero e focus mester bira tambe yuda nos hendenan ku informashon, suministrá informashon di moda ku nan sa in ieder geval ki ora ta evakuá, ki ora avion ta sali, kiko ta e kriterianan pa bo subi avion pa bo sali for Sint Maarten si ta nesesario. Abli? Esei tambe ta binta kambia. Sí, esei tambe ta binta kambia. Dus, tur eseinan ta informashonnan ku nos por suministrá. Anto minister a informá ora aki kaba di diferente kanalnan ku ta ser habrí pa informashon yega serka e pueblo mas mihó posibel. Téknikamente mi por bisa ku e rampenbestrijdingsorganisatie ta hasiendo enormemente hopi. Nos ta regularmente, nos ta den kontakto ku otro, nos ta vergader tambe hopi regular. Ami, komo rampencoördinator, ta na tur e briefingnan di defensa, e parti anochi in ieder geval, kaminda bo ta haña un update kiko ta pasando den Sint Maarten mes, pero tambe kiko Defensie ta hasiendo na Sint Maarten. Kosnan ku ta di interes pa Kòrsou, den kuadro ei por bisa tambe, anto Defensie nan tin e koordinashon ta wak kon leu nan por ehersé e petishonnan di Kòrsou e ora ei. Un bia mas e ventaha ku nos tin ta ku Defensie ta kinanan for Kòrsou, nan ta koordiná e trabou aki, anto ta p'esei nos por sinta na mesa den e vergadering di e briefingnan, anto trata di defendé interes di Kòrsou mas efektivo i mas efisiente posibel. Téknikamente verder mi no tin masha interés a duna kasi tur e updatenan. Un di e kambionan, por ehèmpel, ku nos a bin kuné ta, por ehèmpel, unda hende por haña informashon. Pasobra tin hende ku ke informashon di nan hendenan na Sint Maarten, hendenan djaki. Na Sint Maarten ainda e komunikashon no ta optimal. Mi ta verwacht sí ku poko a poko ta birando mas i mas i mas optimal. Pero nos tin hopi hende di Kòrsou ku ke sa kiko ta pasando na Sint Maarten òf ke informashon di hende na Sint Maarten òf ke manda informashon pa hende pa Sint Maarten. Diferente kanal nos tin ku habri pa fasilitá esei. Mientras a bisa bosan mes komo media tambe por fungi den un ròl asina. Nos tin e website in ieder geval di gobièrnu kaminda ora bo klik riba dje, mi sa si esei ta posibel. Sí, ora bo klik riba dje, bo ta mira. Sint Maarten to Curaçao.com. Por ta mi por splika e parti aki. Si? Oeps, even bij back. Ja, ja, si. Riba e homepage tin e banner pegá na Sint Maarten, registrá aki. Bo ta haña un formulario ku bo tin ku yena, si bo por yena un par di kos. Esunnan ku strea mester yena. Esei ta pa hendenan na Sint Maarten. Mester yena eseinan, anto ora bo a yena e informashon ei, osea telefon enzovoorts enzovoorts, kiko ta bo hulpvraag tambe, kuantu hende bo famia tin, tin hende malu, hende grandi, baby, yu chikitu, tur e konan ei bo por yena i abou nos bo por submit, anto e ora ei e ta bai den un formulario estilo Excel ku ta duna nos tur e informashon ku ya pa e momento aki nos ta ah por ta aki en ta tra. E ta funshoná si paso nos a teste, pero nos ta bezig kontinuamente ta hasié mas mihó. E ta den format pa telefon tambe. Dus si e hende tin un telefon so ku el a haña un tiki internet, ma komprondé ku por ehèmpel nan ta bai na sierto edifisio ku si tin wifi, ta bai subi nan telefon un ratu, e ora nan por yen'é, submete, nos ta haña e forma di Excel, anto nos ta hopi kouteloso ku e informashon ei paso ta trata di informashon personal di hende, esei ta bai na e hulporganisaties pa asina nos haña un bista mas mihó di kuantu di nos hendenan, kiko nan tin mester, kon nos por yuda nan. Bon, danki Corinne. Asina ki nos ta trata kada bes di mehorá i sigui mehorá e informatiekanalnan direkshon pa nos hendenan pa asina fasilitá tambe e informashon ei. Di parti di e crisis team a instituí tambe un website of un email info sxmcur info sxmcur at gmail dot com den kua bo por manda tambe e tipo di informashonnan ku bo a lesa aworati pa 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 asina nos sa e ora ei kiko nos por hasi ku e informashon ei na Sint Maarten. Den e ultimo rueda di prensa a hasi informashon tambe di un otro email, info drrcuracao at gmail dot com. Kiko ta e diferensha entre esun ku e otro? E info drrcuracao at gmail dot com tin mas di aber ku komo ta bisa ofertanan ku bo ke duna pa yuda Sint Maarten. Pasobra esei tin ku ser koordiná. Manera nos splika bia pasá, si bo ke manda awa ta ok, pero ora yega Sint Maarten e mester ser veriguá na un òf otro manera. Anto dor ku ainda e situashon ta ser koordiná for di Defensa, tur kos ku yega Sint Maarten e mester ser, manera nan ta bisa, verifiká. Si bo no verifik'é, e no ta drenta. Anto esei ta e e situashonnan ku bo tin ke haber kuné, bo tin tene kuenta kuné. Anto un otro kos tambe ku nos tin ku para ketu na dje ta ku Kòrsou ainda no haña un sub un petishon eksplisit pa yuda. Anto den kua bo tin masha bon mes uitgezet e ora ei kiko tur tin ku kumpli kuné pa bo por manda kos Sint Maarten, kon bo ta bin yega, ken ta yuda bo, etsetera, etsetera. Anto dor ku e informashon ei ta asina ta, nos ta manda tur e informashon aki pa BZK ku tin e koordinashon na e parti humanitario. Bon, esei ta e dos diferensha di e dos emailnan, anto eseinan ta esunnan ku nos ta hasi uso di dje tambe pa informá pueblo. Un bia mas, pueblo di Kòrsou ta trahando enormemente hopi duru. Mi ta tendiendo diferente oferta ku ta ser hasi, diferente hende ku ta ku ke bai, anto ta puntra kon nos ta yega ya. Mi a tende tambe di di inisiativanan partikular ku ta ku ta ser pone pa yega Sint Maarten, anto ta supliká gobièrnu, ta supliká in ieder geval minister, ami tambe, kon nos ta hasi yega ya. Kon nos ta ciega ya? Ainda e pais ta den un estado di crisis di tal manera cu Defensie ta esun cu ta coordina tur trabou. Poco poco, poco poco, pero sigur, gracias a Dios bo ta mira si cu nos ta bayendo den e direccion caminda e parti humanitario di reconstruction. ta kuminsá kuminsá kana atrobe, anto e e focus di di e e e puntonan di salida primario, openbare orde, infrastructuur kesenan ta bai over e ora ei, anto bo ta mi ta premirá ku tin mas kaminda ta habri e ora ei. Bo ta haña tambe un un konekshon tiki mas direkto ku hendenan na Sint Maarten. Bon, p'esei ta lokual ku mi por duna pa wor aki. Mi ta informa. Informacion di vuelo, si, pero esakinan ta informacionnan cu ta hopi importante pa haña. Pa awor aki ainda tur e vuelonan ta ser ehecuta door di Defensie, con pari uitzondering, pero casi tur ta ser ehecuta door di Defensie. Pa bo por aplica n'e parti pa sali fo'i Sint Maarten, Bo mester kumpli ku un par di eksigensha. Un ta bo mester ta pasport hulandes. Dos, ora bo yega Kòrsou, bo mester ta biba na Kòrsou, ta mas fásil pasobra bo yega Kòrsou e ora ei bo por keda seka un hende òf algu por estilo. No tin posibilidat pa pa gewoon sali si bo ta estranhero no di Kòrsou sali. Anto yega kinan e kòntròl na hato ta skana manera gewoon ku tur dia bo yega Kòrsou e ta kanando. Dus bo ta haña registrashon, bo ta haña imigrashon. Anto mi tin ku bisa un palabra di gratitut p'e koleganan na Hato, pasobra nan ta hasiendo enormemente hopi trabou. Nan a richt in un un área speshal pa risibí hendenan ku ta sali pa e Sint Maarten ku asistensha di ESF tres, ESF shete, di Rampenbestrijdingsorganisatie, pero tambe Cruz Kòrá ta hasiendo un trabou ei banda. Mientras a bisa awor ei. E buelonan poko poko nos ta bai direkshon di normalisashon en espera ku manera nan ta bisa partikuliere vluchten por por ta realisabel. Orarionan di buelonan ku ta sali pa e Sint Maarten nos no tin ainda konkreto. Dus mi bisa bo kuator tin un buelo ta sali e por resulta ku ta pas ocho ora ta sali. Dikon? Pasobra E situashon na Sint Maarten ta hopi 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 delikado ainda. Por ehèmpel, e registrashon na Sint Maarten ta tuma lugá awor aki ku hendenan di Marchusee, hendenan di polis òf hendenan di Defensie, anto eseinan ta hasié handmatig. Anto esei ta pone ku hopi bia si bo bisa ta kuantu ora sali pero dor di e hendenan e ta bira duna hopi. Aeropuerto no ta funshoná. No, e aeropuerto no ta funshoná tampoko. Te ku antiera den e briefing ku mi a haña e wayanan di aeropuerto tabata gewoon bashá abou. Awor bo tin imaginá bo normalmente pa bo subi avion bo tin un pasa dor di un par di kòntròl. Anto si bo no por garantisá ku hendenan por biaha tòg na un manera safe, paso hendenan ku ser registrá por subi avion, si bo no por garantisá esei, ta nifiká ku bo tin ku ta hopi kouteloso. Bon, anto e aeropuerto su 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 sistema ta traha. Bo wak e e slurfnan, bo ta mira nan masha kibrá. Daknan ta kibrá ainda. Nada, nada. Inmigrashon ayenanan poko poko e ta spera ke ta bin si na normalisashon. Dus awor ki ta Defensie ta fasilitá esei, anto kon nan ta fasilit'é awor aki? Nederlandse paspoorthouders, houders van Nederlandse paspoort, ta esunnan primario ku ta haña voorrang. Despues hendenan ku ta kwetsbaar, delikado, mucha. Por ehempel ta tin parente ku ta tin diabet ku tambe tabata haña voorrang, hende ku na estado, hende muhé na estado, eseinan tabata haña voorrang. Anto poko poko nos ta spera di yega na e fase kaminda partikulier tambe por saka hende for di Sint Maarten keseinan. Pero awor ki un bia mas mi ta bisa nos focus ta pa yunan di Kòrsou tambe. Si nan ke sali, laga nan sali Sint Maarten, anto nos eseinan nos ta bai focus riba dje tambe e ora ei. Bon? Pa e parti ei naturalmente mas mihó informashon nos tin, p'esei nos ta zet e tim pa akumulá pa por bisa tur e informashonnan di famianan ku t'ei, hendenan ku ke biaha i naturalmente manera Leslie a splika esaki ta bai e próksimo dianan, pero ta kada. Kada dia, kada dos dia ta wak atrobe e regimen, e kriterianan ku ta usa. Pero di nos banda mas informashon nos tin, e ora nos tambe sa di parti di gobièrnu kiko nos mester hasi pa lokual ta airlift, kiko nos tin ku Informá òf petishon ku nos tin ku hasi na Defensie pasobra te ainda, por ehèmpel, nan puntra bon, pero ta kuantu hende tin ku evakuá? Nos no tin sifrasnan konkreto pa nos bisa i pa nan tene kuenta ku den nan planifikashon i mirando e kapasidat limitá ku bo bisa Marina mes tin, komo manera 200 persona pa dia. I ta tin, mi primo bisa, ofertanan tambe di sektor privá pa yuda charter avionnan. Ku nos tin mas informashon, nos lo por traha ku Defensie pa pone mas buelo di mes bou di nan koordinashon ku charter flights pa asina i saka nos hendenan mas lihe. Ke men esei ta lokual nos ta bai enfoká riba dje próksimo dianan. Danki Mentres, danki Meneer Fer. Nos ta bai pa e parti di pregunta. Mi ke kuminsá aki dilanti Meneer Cuales. Meneer Cuales. Señor Minister President, kon e situacion real ta na Sint Maarten? Mi ke men ta tur casa basha bou, anto hendenan ke men no tin nada i Cuanto hende exactamente habitante Sint Maarten tin? Bon, p'e parti tékniko nan mi ta puntra Leslie e informashonnan ku ami tin i e briefing ku nos haña di Marina ayera e ta konfirmá so nan tin potrèt i video. E situashon ta hopi kuru ainda. E sla ta devastador si bo papia di bibienda. Sa ku ta kasi 90%, 65%. I 70% di infrastruktura. Di infrastruktura a wòrdu dañá. Ta tin edifisionan ku na promé dia òf dianan no tabata aksesibel ètòl, ku awoki poko poko a bin ta restorá. Esaki ta inkluí por ehèmpel brandweer, hospital, ofisina di gobièrnu, ke men di tabata plat. Si bo wak den potretnan tambe e trabounan ku Marina a hasi bo a mira ku a enfoká riba sierto área. Por ehèmpel, a sigurá prizòn, a traha riba e landingsbaan pa esaki wòrdu limpiá i wòrdu prepará pa a lo ménos avion militarnan por baha, a drecha riba e hafnan pa barkunan por yega mara pasobra esei no tabata posibel. E promé dianan, infrastruktura tambe, kayanan etcetera, telekomunikashon ke men a enfoká siman pasá riba sierto bo bisa ophetivonan pa asina ei bo por bin na normalisá a lo ménos e operashon básiko di seman. Pero p'e detayesnan. Ta, pero manera Ben Press a bisa ora te 65% di daño na edificionan ta calcula, ta calcula pasobra ainda bo tin cu haci un damage assessment mas profundo, pero riba de rafaganan grandi a base di bistanan cu avionnan y helicopternan ca bola over di Sint Maarten por duna un indicacion. Poco poco a cuminsa restaura si un par di e edificionan primordial, vital, manera prison, manera e pista di aterisahe di aeropuerto, pero tambe hospital parcialmente por ser por cuminsa trata na mehor'é y asina bo por duna asistencia na hende tambe. Ma mi ke pende nan, mi ke pende nan na Kòrsou ku un idea no ta kon e situashon ta. Niun hende no tin kas mi ta komprendé, niun hende no tin nada. Ke men tur hende ta riba kaya nan ta drumi ta ta kon e kos ta bai. No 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 no. Tin hopi daño material si, hopi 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 daño. Pero un kos ku despues di Sint Ma despues di Luis lokual Sint Maarten a hasi ta adaptá diferente di su kasnan, por ehèmpel usa hopi blòki, hopi si konstrukshon pisá. Anto esei ta si daknan tambe. Apesar di hopi dak a ser kitá for e kas, pero ku tapòl kosnan asina bo por kuminsá restorá. Pero si no tin tapòl, awaseru kai. Bo ta drumi den un kas sin dak. Dus situashon a ser riba kaya, e situashon ta asi ku awa di e infrastruktura di awa, infrastruktura di koriente, telekomunikashon, eseinan tur tambe a kai afó. Anto poko a poko esei tambe tin ku ser restorá. Anto esei tabata e situashon un par di dia despues ku e Irma a pasa. Anto ta p'esei. Bo no por a hasi hopi kos wardando e otro orkan ku tabata biniendo e momento ei ku tabata José. Anto lokual Defensie tabata enfoká riba dje ta orden públiko teniendo kada bes kuenta ku tin un orkan otro ta bin. Awor si bo tuma komo gobièrnu e responsabilidat, ok mi ta manda hende. Tòg, Sint Maarten bo ta pone nan den peliger. Anto ta p'esei ta pas despues ku José a pasa. Grasias a Dios e daño tabata minimal, e efektonan tabata minimal tambe. A pone ku ta despues fo'i djadumingu bin ariba, awe nos ta djaluna, bo ta mira ku poko poko e pais ta drentando atrobe den akseptá ayudo i esei tambe ta ser kordiná. Un dje kosnan, por ehèmpel, ta pa bo por hiba hopi. Produkto en bloke ta via boto a focus tambe riba haven. Por ehempel, special hendenan duiker special bai abou pa wak e kon e estado di e e kadesnan ta, kaminda e barkonan tin ku mara, krannan ku tin ku kita e e containersnan for riba botonan ku ta bin. Tur eseinan a focus riba dje di moda ku e e e e parti humanitario Por sta tòg mas lie posibel. Señor Yves Cooper. Mientras, señor Rafer, mi no mi no ta bai critica bosnan, paso no tin niun estudio cu bo por a sigui pa awe bosnan ta sinta einan, locual a pasa cu niun hende por a primere. Pero mi ta papia Awoki komo un hende ku tin un mama ku dos ruman ku subrino na Sint Maarten, anto gobièrnu a laga ami i míles di hende mas na Kòrsou kompletamente na kaya. Riba Facebook, riba mi Facebook, m'a yuda mas tantu hende ku informashon ku bosnan a hasi. Te ainda tin hende ta informá. Ami ta haña hopi lástima ku bosnan no por a ni informá nos ku no tin niun yu Kòrsou ku a muri den e kuater hendenan ei. Bon, laat mi pone es asina aki. Na promé lugá mi ta mi ta rekonosé lokual bo ta trese dilanti, ta p'esei nos ta keda evaluá tur dia i p'esei awe mi ainda m'a duna instrukshon pa kambia e aserkamentu ku nos a bin hiba te ainda. Informashon ku nos tabata haña tabata hopi limutá, no ta tin komunikashon ku Sint Maarten at all. Anto e manera ku nos a zet nos mes in tabata pa yuda Sint Maarten. Esei ta inkluí tur hende ku ta na Sint Maarten, famianan ku ta na Sint Maarten. Nos tabata haña, bo por bisa, e tipo di informashonnan ku bo ta papia di dje, familiaresnan, mi mes tabata haña, ministersnan tabata haña, tur nos tabata kanalisá na, bon, via di e organisashon pa Defensie pa wak kiko por yuda. Pero dado momento. Nos tambe a yega na e konklushon ku no ta sufisiente i ta p'esei mi a duna instrukshon awe minta pa bai kambia nos approach pasobra nos hasi esfuersonan, bo por bisa, pa reuní ku Defensie i nos mi por bisa ku asta riba mi petishon enfatisá ku mester saka nos yunan di Kòrsou for di for di Sint Maarten último dianan ku e airlift a come on board. Mi mes tabata na aeropuerto, mi tabata. Bo por bisa kontentu di mira ku ta tin yu Kòrsou tambe den e gruponan ku ta yedando, pero nos no ta tin kòntròl di e situashon ei. I ta p'esei e informashon ku tambe ku nos tabata duna, por ehèmpel te ku ayera, i correct me if I'm wrong, asta e kantidat bo por bisa di personanan ku a fayesé, e sifranan no tabata konsistente. I komo gobièrnu bo no por bai duna un informashon ku. No ta korekto osea bo no por verifiká. Hopi informashon riba social media, bèrdat, nos tambe ta tuma nota di dje, pero informashon konkreto, por ehèmpel lokual bo a trese dilanti, mi mes, mi bisa komo minister president, no tabata hañando konkretamente e sifrasnan for di for di Sint Maarten. I awor aki mi ta kere ku unu nos a manda i asta korpschef di di kuerpo polisial ta na Sint Maarten. Nos ta sòru ku ayuda atrobe di nos hendenan akinan pa nos tin komunikashon awor aki via satellite phone tanten ku tabata bo por bisa ramp up atrobe e komunikashon selular di parti di UTS etcetera ku awor ki mi a komprendé a bini bini bèk praktikamente. Pero e informashon ku nos tabata haña pa aktua riba dje tabata gewoon hopi tiki. Petishon for di gobièrnu di Sint Maarten no tabata bini, ke men di nos tabata kompletamente prepará, pero bo no ta haña un petishon konkreto di Sint Maarten ku kiko bo yuda kuné i nos tabata bisa okey, Nos no por kuminsá manda hende, por ehèmpel, den un entrevista ku nos a mira Premier Marlin duna e di e no tin kamin di pone hende. Ke men si hende bin, hotelnan ta ta laga bisa no ta asesibel òf a haña daño, e tin ku kuminsá yama famianan etcetera puntra ku nan tin un kamber spare etcetera. Esei ta e situashon ku Sint Maarten den. Awor ku nos manda grupo di hende di bai yuda, kasi bo bisa nos ta krea un peso adishonal. E ora ei en bes di yuda. Pero awoki ku komunikashon ta restorando nos tin un mihó bista a kuminsá saka turistanan tambe, si nos tambe nos tin bisa a saka turistanan pa kamber den di hotel por ehèmpel por bini liber pa asina e hendenan ku ta bai yuda e parti humanitario tin un lugá pa keda. Esei Sint Maarten mes a indiká na dos ku nos ta nan ta ke pa saka turista pa hendenan ku ke bin yuda por tin un lugá Pa pa keda. Pues, na mi bisa asina aki, mi ta rekonosé lokual bo ta sinti, mi ta ofresé mi diskulpa, pero nos mes, manera mi a bisa den nos último konferensha di prensa, nos no tin un draaiboek pa esaki. Pasobra ántes bo ta tin e situashon di gobièrnu di Antia ku ta responsabel pa teritorio insular di Sint Maarten, e ministernan por duna instrukshon. Nan ta responsabel. Pa atendé ku e situashon di Sint Maarten, tempu ei asta gobièrnu a fia sèn pa duna bo por bisa asistensha i pa pa laga bisa traha riba e wederopbouw. Awor aki bo tin un pais outónomo i nos komo pais outónomo a ofresé ayudo, pero nos tin ku haña e petishon di Sint Maarten kon pa yuda i Sint Maarten a pidi Defensie òf Hulanda pa yuda. P'esei nos tabata koordiná. Na promé lugá pa nan, pero awoki nos a disidí nò, nos ta tuma responsabilidat pa nos mes hendenan i p'esei mi por bisa ta e instrukshon ku mi a duna awe meinta. Sí. Ami no sa kritiká sin bini ku sugerensia òf ayudo. Mas ku un aña i mei pasá m'a ofresé mi mes pa forma parti di e CFS di di media. Un sinku luna pasá mi a bai serka señor Fer, nos a sinta traha un plan. Kon mi Facebook lo por yuda henter e organisashon aki? Mi ta haña hopi lástima ku boso no a hasi uso di dje, paso geen informatie is ook informatie. Si konstantemente bo por komuniká ku bo pueblo, nan ta haña e sintimentu ku bosnan t'ei, tin un hende sintá tras dje kos ei. Nan por djis pip, bosnan ta kontestá. Anto esei ta e kos ku mas a hala atenshon. No tabatin un un no tabatin kontakto, no tabatin un un nos no tabatin niun akseso na bosnan, no tabatin niun informashon. Asta ora bo bisa shonnan no tin informashon, ba duna informashon. E silensio ei e koi ta killing e ta. Anto bosnan tin e infrastruktura. No mi Facebook, kualke Facebook ta e solushon. Gewoon komuniká ku nan. Pasobra nos si tabatin komunikashon, nos tabatin komunikashon ku Umpi. Ku mi famianan, ku amigu di famia. Nos sí tabatin komunikashon. Nos tabata haña hendenan den ora ki ora, te den madrugá. Bo, e punto ta duidelijk. Mi tin bisa ku tantu ami komo meneer Ferta ta hopi asesibel. Te ke tabata asina mas tantu ku mi mes por handle i ta p'esei nos a disidí di evaluá i hasi algu otro. Nos tabata duna informashon na promé lugá ekspresá na nòmber di Kòrsou nos sentido di kombibensia pa Sint Maarten. Nos a purba di tur manera pa komuniká ku Sint Maarten i nos tabata asesibel pa prensa. Mi ke men di kisas e no ta sufisiente, laga nos ban di akuerdo ku esei, ta p'esei nos ta keda avalua i ahustá e manera ku nos a bin ta traha. Pero ku ta tin silensio si, dispensá mi, esei si mi no por bai di akuerdo kuné. Nos a purba di duna informashon di tur manera segun ku esaki tabata bini di un forma ku nos por duna informashon komo gobièrnu. Pasobra nos mester atendé ku esei na un manera responsabel tambe, ku mi no por duna informashon manera bo bisa siudadanonan ta hasi via Facebook segun kosnan ku nan ta haña, pasobra gobièrnu tin ku para responsabel pa e informashon ku e ta haña i nos tin ku hasié For di e fuente direkto, manera mi a bisa awor ei, sierto informashonnan tabata hopi difísil pa nos por a emití. Dus esei tabata siman pasá, awor aki nos ta wak dilanti kon nos por hasié mas bien. Es mas, for di ayera nos a manda si un komunikado kaminda a bisa kaminda a bisa ku por yama ami Sí, bèrdat. komo Den spokesperson. fin di siman mi a pidi pa set up un komunikatieteam bo por bisa mas amplio. Ku a kuminsá djasabra, djasabra i djasabra anochi asta sali komunikado ku haña hopi krítika, pero no ta nada, nos a rekonosé esei i nos a adaptá. Pues mi wisa ku for di djasabra mi mes a pidi pa beef up, na modo di papia, komunikashon i nos a pone rekursonan adishonal pa asistí e rambutin. Sí. Mira, pa mi duna un ehèmpel pa lokual señor Cooper ta bisa, e tin 100% rason. Kua e sentido, bo ta sinti i ta haña e informashon manera debe ser, pero lokual mi tres tambe ta bisa bo tin ku ta kouteloso ku e informashon ku bo ta manda, bo mester verifik'é. Un dje problemanan, problemanan, mi ta bisa problema, un dje situashonnan ku bo ta den dje ta ku e informashonnan ku bo ta haña, bo tin ku bo ta hañ'é di promé for di e situashon di e krísis i e ta kambia. E por cambia regular y e ta cambia regular. Ma duna un ehempel ora atey, bo por bisa por ehempel desde ki avion ta sali dos or, pero ta seis or avion ta sali pas. Un ehempel, ayera un avion lo a yega cinco or ta di seis dja tardi, nuebe ora bati ainda e avion no a yega. Hendenan tambe cuminsa reclama mesun cos, manda informacion. Awor berdad bo por informa, pero ta importante for di angulo di gobierno bo tene cuenta ke parti ey. E ta, e ta, e ta, bo tin cu verifica tur informacion, anto si e no ta klop, bo ta ya, bo ta crea mas problema den e crisis ke ta e momento. Señor Maduro. Un bon siman señor Rhuggenaath, un bon siman señor Fer. Mi pregunta ta, mi colega a bisa awor ey bo no por studia pa algo asina aki, pero bo por us'é komo ehèmpel si. Anto si mi wak tur e kosnan ku a pasa, nos tin un kustumber di wak kiko si ta ami. Anto mi ke sa, espesialmente mi ta puntra señor Fer, bo ta basta tempu bezig ku e materia aki, nos a tin Harvey aña pasá, si nos wak awor ki e situashon di Sint Maarten ku a haña manera bisa na hulandes e volle dag. Kiko ta ahusta awor aki na Kòrsou si nos aeropuerto kai afó? Tin un un alternativa si masnan di UTS ku tur radionan akinan kai afó ku bisa nos rampenzender aweró no por funshoná? Tin un alternativa si m'a komprendé Pelikaan a bai ku ku Zeeland tambe a bai nan no por a mara e nan pasobra no ta tin pier. Tin un alternativa akinan si megapiernan wòrdu destruí. Kiko ta e lèsnan ku nos ta siñando bosnan anto ku nos tin ku adaptá por ta nos manera di biba i nos manera pa prepará tambe? Pasobra mi ta kòrda bia pasá ku Harvey ta bin ta nèt den elekshon, tur hende ta bezig ku elekshon, apens nos a nos ku un orkan na kaminda ku mirakulosamente a desviá, pero segun mi no tin niun kas klabá, no ta tin niun hende ku hasi preparashon. Mas ainda mi ta kòrda e anochi ku ta tin un sorto di toke de keda ku tur hende mester a keda paden. Ora ami ta tin ku sali hasi mi trabou, mi ta pasa na tur trùk i pan i nightclub, mi ta mira bòshi outo pará pafó. Pues niun hende no ta wòri ku nos haña nos ku situashon asina aki akinan, te nos ta prepará. Pero pa e parti mas tantu di organisashon, tin alternativa mirando kiko a pasa na Sint Maarten, si Aqualectra kai afó ku nos no tin awa ni elektrisidat, kiko e ora ei? Kiko nos ta siñando di Sint Maarten? Danki, danki señor Maduro. Aña pasá mi ta kòrda ora Matthew tabata menasando Kòrsou e momento ei ainda ta tin hasta un elekshon ka para pa motibu di Matthew a base di informashonnan ku bo ta haña. Kiko nos a siña fo'i Matthew? Kiko nos ta siñando awor aki for di desafortunadamente un kos sosodé devastador na Sint Maarten? Uno ta ku nos tin ku kambia for di e mindset. Bo mindset mester kambia. Si bo mindset no kambia, esei ta nifiká ku un kategoria, no, un tropical wave mes kaba ta dal bo masha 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 duru mes. Un dje kosnan ku nos tin un challenge masha grandi riba dje aki na mi pais ta nos no ta kere ke kos lo dal nos. Un dje promé kosnan mi ta gradisí ku Dios ta protehá nos di un banda, pero Dios ta bisa nos tambe protehá bo mes i prepará. I e informashon ei. Ta un informashon ku bo tin, bo no ta ku haña informashon, bo tin ku hasi, bo tin ku aktua, bo tin ku hasi algu. Na kuminsamentu di seizoen di orkan ta kuminsá ku diferente sekshon di informá pueblo. Ta traha foyeto, ta pone app di kalamidat. Ken tin nan app di kalamidat aki den? Uno, dos, tres, kuater. Oke, konta kuantu rende ki den nan? Ken tin app di meteo? Sí. Asina tin diferente, ta bai, ta keda usa korant, ta keda usa buki telefon, ta keda usa website, ta keda organisá enkuentronan asina aki. Pero e informashon mester, bo mester hasi algu kuné, bo mester kambia bo mindset. Anto e mindset ei di nos hendenan tin ku kambia. Nos ta preferá di, ok, lag'é warda wak si ei e ta e ta pasa di bèrdat, anto despues nos ke bai kore kabei gai. Anto esei ora bo ta lat, bo ta kompletamente lat. Anto e ora si den e ora e dal bo, anto bo ripará ku hey, e e pero ta di gobièrnu hasi nada. Ami bo bisa ku nos a hasi tur lokual ta na nos esfuerso pa keda konsiente. Nos ta hasiendo, pasobra esei ta mi tarea. Mi ta haña mi salaris, mi sèn di belasting tur luna pa mi hasi mi trabou pa informá nos pueblo. Por ehèmpel, un un simpel ehèmpel, si nos radio di emergensia, si tur konekshon di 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 telekomunikashon mester kai afó, minister tin un posibilidat pa por hinka su mes den kontakto ku pueblo via di un un transistor di radio, di un portátil. Ta danki na, por ehempel, un señor, mi sa ku mi menshona nomber, pero un persona ku ta ku a take care di esei, e ta forma parti di un di ESF ocho, speshal pa komunikashon, speshal pa telekomunikashon tambe, nos tin satellite telefòn. Awor aki, por ehempel, dor ku komunikashon ku Sint Maarten a kai, nos a laga un satellite telefòn bai Sint Maarten, anto nos a tene un akinanan pa tin moda ku e konekshon por kuminsá kai, kuminsá kana, pasobra no tabata tin komunikashon, no tabata tin verbinding. Nos a bèl diferente hende, bo ta tende telefòn ta rin, pero no ta kue telefòn. Ta via señor e hefe di polis ku ta einanan, nos a buska manda wòrdu, ok, dun'é un telefòn. Wak si e por bai kaminda nan pa nos por kuminsá pone kosnan kana. Anto eseinan ta lokual ku nos ta hasi. Des esei ta telekomunikashon. What about opvang en verzorging? Ta poko poko nos a kuminsá amplia i mehorá e sheltersnan. Ta un challenge kada bes pa shelter. Pero danki na por ehèmpel Ministerio VVRP, koleganan di ESF tres, poko poko esei tambe ta hañando su kontenido. Pero, pero e por ser mehorá i un, es mas, e mester ser mehorá. Si awa kai afó, por ehèmpel, nos, bo no ta papia di orkan ku ta kibra bo infrastruktura di awa, pero bo baña bo ku kontaminashon di awa tambe. Kon bo ta hasi informá pueblo? Kon bo tin ku deal ku situashon asina? Kon bo tin ku dekontaminá e awa? Ta asina bo ta traha konhuntamente den un rampo serenisatie kaminda a base di insidentenan ku tuma lugá bo por aktua. Pero keda riba e parti di kosnan naturalnan, mi tin ku bisa kategoria sinku orkan m'a tende di nos kolega di meteo segun mi bo no por traha un draaiboek p'e. Wak kiko wak kiko Harvey a hasi ku Houston. Bo no por prepará manera Na niun manera p'e. Anto mi konosé sistemanan na Merka, Merka ta drill riba preparation, preparation, be prepared, be prepared. Anto esei no nifiká ku bo no, si bo no prepará e ta dal bo, bo ta e ta mas devastador, personalmente. Anto si bo prepará kisas bo ta haña mas tantu daño material. Anto awor aki por ehèmpel bo ta mira Sint Maarten a prepará. Te na sierto altura nan tabata basta mas mihó prepará, anto bo ta mira ku e dañonan personal in ieder geval ta grasias a Dios hopi pero hopi mas minimal ke di aki. Pero e ta keda ku mindset di prepará, be prepared, be prepared. Hermano José, mi ta kere ta bon i for di bia pasá, siman pasá ku nos a bini huntu den konferensha di prensa, nos a bisa ku m'a pidi kaba pa evaluá despues di ora cos ta normalisa, manera Leslie a bisa nan tin comunicacion cu e rampenorganisatiesnan di Aruba y Sint Maarten, Boneiru tambe, pa compare notes manera nos a bisa, pa nos por siña di lokual Sint Maarten a haña un direct hit, el a pasa direktamente riba dje i esei ta devastador. Mas aun komo isla. So bo a duna un par di ehèmpel hopi bon awor ei, ku ta un otro pais ku bo por bisa tin mas aeropuerto, ta fásil. Bo ta skakel den otro aeropuerto, bo por bin ku aanvoer di ayudo militarnan etcetera via karetera. Nos tur kos ta bai via laman òf aéreo. Ke men di bo tin un desafio grandi siendo bo ta isla rondó pa laman, esei Sint Maarten a siña nos. I mi ta kere nos tin ku warda kosnan normalisá pa nos haña input pa kon nos por mehorá nos propio plan. Un di e kosnan ku mi ta kere Kòrsou kompará ku Sint Maarten i mi ta mira lokual Premier Marlin mes a trese dilanti e e gobernashon su funshonamentu a wòrdu debilitá sigur den e promé dianan. E no por haña kontakto ku su kolega ministersnan, por ehèmpel, pa yama un konseho di minister. I mi ta kere e koordinashon tambe ku Rampenteam, nan ta tin nan desafionan e promé dianan pa nan organisá i funshoná. Mi ta kere den nos kaso naturalmente nos tin nos edifisio kaminda tur e koordinashon ta tuma lugá, ta na Fefec. I nan bo tin tur e fasilidatnan ku bo mester pa por operá bou di e sirkunstansia di funshonamentu. Bo por bisa di bo funshonnan krítiko di pais ta un di e kosnan ku sigur sigur bo mester sòru pa ta in place lòs for di e parti di logístika i komunikashon. I sin ta eksperto esei ta un di e promé kosnan ku mi a mira di parti ku a efektá Sint Maarten tabata ku e promé dianan Segun ami nan no por a coordina y funciona bon despues di e hit. Esey tabata un dje desafionan inderdaad hopi grandi ora cu no tin e lider. E ta bon pa mi duna dis un splicacion, e ta tecnico si, pero esey ta toch hopi importante pa pueblo compronde, compronde kico ta nifica crisis management, anto kico bo mester tin minimal, minimal in place. Anto mi ta papiando awor aki di un plan ku bo mester tin, no, bo mester tin den bo kabes, bo mester tin e menen makamba ta bisa, bo mester por schud het uit de mouw pa bo por manage kalke krisis. Anto sigur krisisnan asina aki bo mester tin kosnan ei in place. Uno ta hasi melding, hasi mas hasi hasi melding. E siguiente ta alarma pueblo of alarma hende, manda un alarma. E siguiente, a base di lokual a sosodé, bo mester hisa e kantidat di hendenan ku bo tin mester. Nan ta bisa schaal op. Mi sa ku bo ta bisa na papiamentu, pero schaal op. Anto e di tres ku ta krusial, anto ku lokual ku bo, si bo para mira bon kiko a sosodé despues ku Irma a pasa riba Sint Maarten, nan a mèld, nan a alarmá, bo ta nan schaal op tambe. Pero lokual tabata tin un reto riba dje ta koordinashon i dirigí, dus coordination and leadership. E dosnan ei, por ta e perso e personanan tabata t'ei, pero nan por a bin huntu pa duna guia i koordinashon. Dikon? Pasobra tur infrastruktura a kai afó. Esei bo no por haña yu hende, bo bo no por ni manda un petishon, bo no por ni manda buska pasobra no tin konekshon, no tin komunikashon. Bon, despues di e koordinatie i leiderschap, bo tin informatiemanagement. Ta bisa mi ta komprendé lokual señor Cooper ta bisa, mi ta komprendé lokual boso ta bisa, pero informatiemanagement ei será masha, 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 masha tantu etapa mas mes tambe. Informá na pueblo, informá na víktimanan, informá tambe den bo mes aparato. Anto einan bo ta mira infrastruktura kai afó, bo ta haña mesora retonan masha, masha, masha importante. Bon, anto esei, esei desafortunadamente esei nan ta kosnan ku mas grandi efekto di lokual a sosodé ta, anto e e debilitá e proseduranan ei mas grandi bo ta mira ku e retonan pa por deal ku e crisis e momento ei ta bira pa bo. Pero e ta e ta mas mihó bo tin e prepará esei den bo kabes pa praktiká esei mas lihe bo bo bai over bèk riba e basis na e bèk si esei ta intentá. Eigenlijk no tin un pregunta chikitu ora ei no ta midi dos pregunta. E satellietverbinding ken ta keda kuné? Señor Ruggenaath of señor Ver? Ruggenaath. Si. Si, Señor pero Rhuggenaath e ta ta in charge. satellite. Ora di Kòrsou? Si, e ta in charge. E ta in E ta charge. opperbevel. Satellite telefoon. E satellite telefoon e tin. Anto, señor Rhuggenaath ku e telefòn e ora ei, pero e ministernan tambe tin unu ku ta bèl ministernan, señora Camelia Römer, señora Zita Jesus Leito, i yega ora aki. Bon, wak, den un noodtoestand asina ku e minister-president ta bira opperbevelhebber, lo mi mi tin mandaat riba tur kos. Dus. Zeker men ku e no tin No, no, mester di no. pidi No tin mester di permit. Raad van Minister. No, pasobra artikel 8 di Landsverordening Rampenbestrijding ta bisa, Minister-president, Minister van Algemene Zaken, Tin mag di tuma tur desishon ku ta nesesario pa por deal ku e crisis ta tuma lugar. Huntu ku tur e timnan ku el a menshoná awor i ku ta inkluí hendenan di tur e ministerionan. Pero atrobe e lessons learned pa nos, i mi tin referí un tiki na na loke Yves Cooper ta trese dilanti. Nos tin nos rampenplan si un kamalidat i mi tin bisa ku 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 tin tambe nos lo present'é esei pronto mi ta spera. Risico assessment paso e departamento ta haci risico beheer ke men risk management pa tur risiconan cu por tin. Un di nan ta calamidad. Den e caso aki ta un calamidad ca hit un otro pais autonomo den Reino. Nos no ta tin un playbook detaya con pa atende esey ke men na prome instante nos ta prepara pa ayudo pa si proteccion bin nos por schakel mesora. Mirando bek y mirando locual nos ta papiando awe, mi ta bisa, pero si bo wak rond na Corsou tur cos ta bon, ta tin solo, tur hende ta bon, bo no ta tin un, bo bisa, un enfoke specifico pa pueblo di Corsou cu ta inclui nos hendenan akinan, cu tin hende, famianan, hendenan pega na Sint Maarten cu tin cu bini bek. Nos a wak Sint Maarten totalidad. Anto mirando bek e pensé awe meinta mi di no, nos tin ku shift nos prioridat mas pa bai wak pa Kòrsou, ounke ta un e mesun ramp organisasi, no pa un ramp di Kòrsou pero algu si ku ta ku ta desatroso i ta un peso pa famianan i nos hendenan ku ta biba akinan i ku ta ayá. Mi di dos pregunta, señor Rhuggenaath, mirando e situacion na Sint Maarten. A pensa pa cuminsa traha un fondo aki nan pone un fondo pa por si acaso nos hay un desastre asina aki con por bay bouw op atrobe? Bon, a lo menos e decision ta tuma pa traha e fondo ey, anto nos tin cu wak con cu Minister di Finansa nos ta yega na dje. Pero sí, mi tin un bisa dos kos. Unu, esei ta un desishon ku nos ta tuma. Dieskuater di yüni. Dieskuater di yüni, último aki. I dos, ta asina i sí ku ora di un kalamidat, nos konosé nos nos normanan presupuestario, etcétera, gobièrnu por fia pa por laga bisa inbertí bèk pa wederopbouw, etcétera. Esei a voorzí den e. E Consensus Rijkswet i e palabrashonnan ku tin pa lokual ta e normeringnan ku kasonan di kalamidat etsetera, eseinan no ta konta. Pero klaro ta mihó ku bo tin un fondo ku bo zet uit mesora, foral den e promé fase bo bisa di normaliseer e situashon na pais. Bon tardi, mi tin dos pregunta, mi ta hasi nan pareu ya nos a kita tur kos mi man. Un e prome pregunta ta relashoná ku e ya e awor aki tin un formulario di registrashon tur hende ku tin un pregunta por registrá yu di Kòrsou na na Sint Maarten pa por bini bèk en todo kaso wak kiko por hasi pa nan. Si laga nos haña laga nos bisa un grupo grandi ke bin bèk Kòrsou kiko ta pasa ku nan? Unda ta pone nan? Laga bisa si nan nan por ta nan no tin lugá pa nan òf nan no por bai serka famia. Anto ta konosí tambe kon grandi e yu Kòrsou e e kantidat di yu Kòrsou ta na Sint Maarten pasobra mi por imaginá mi mes ora bo ta schrijf uit na kranshi bo ta bisa unda bo ta bai biba ke men di sa kuantu ta trahando òf kuantu ta bibando na Sint Maarten. Esei ta parti di e asuntu di evakuashon. Anto e di dos ta relashoná ku e tim chikitu ku ta na Sint Maarten ora ki kon grandi e tim ta, anto ta bo a komprendé Korpschef ta den dje, pero kua ta e otro ya organisashonnan ku tambe ta di e tim? No. Mi ta duna un klaridat riba e parti di, mi ta kuminsá ku e último pregunta. E tim ku lokal minister a indiká ora te. Ta un team ku tin un tarea spesífiko pa por suministrá informashon. E korps, e parti di korpschef ei, e tin un otro tarea, ta un ta el a bai pa yuda e parti di maneho di openbare orde ayanan. Dus ta totalmente diferente for di otro. Esei mas splika tambe kiko ta e team su tarea. Pero esun dilanti e prome pregunta pa ku e kantidat ta hendenan eksperto. No, nan a bisa asina ki tin rekursonan yunan di Kòrsou kaba i nan pero esei a bai riba petishon spesífiko, nan a bisa openbare orde, polis a bai, Vuurmail a bai, VKC tambe un par di hende a bai, Rode Kruis tambe tin par di hende a bai, tin un un. Un ta come me koe scale up, upscaling? Upscaling, upscaling. Ke men a upscale tanto e parti militar, pero tambe nos hendenan ka duna e primer asistencia, openbare orde, verzorging, etc. Y ta bay manda dentro di nos regering mas hende tambe di Rode Kruis, etc. Pa duna e e eerste hulp, kisas hasta hende pa yuda cu shelters, etc. Tur eseinan nos ta prepara. P'e. Awoki, na mi petishon nos tin manda un tim chikitu di tres hende, ku probablemente ta ta algun amtenar, ku lo bai spesífikamente pa nos tin un bista pa loke ta e parti di Yu Kòrsounan ku ta na Sint Maarten spesífikamente. Dus esei nos ta manda un tim pa nos por tin kontakto direktamente kuné, nan por duna nos informashon tambe. I nos ta spera ku koperashon di Defensa i naturalmente Gobièrnu di Sint Maarten nan lo por tei presente tambe na aeropuerto pa wak kon e kosnan ta bai einan. Pasobra nos ta hañando informashon si, pero no tin di nos mes un tim ku ta bezig ta wak kon ta atendiendo ku yunan di Kòrsou na aeropuerto. Entonces esei ta e tim chikí ku awor aki nos ta preparando pa. Pa manda, si. E parti di evakuashon en bèrdat ta un bo tin ku registrá bo kon bo ta hasi si hendenan si mester yega. Pero kon ku bo bis'é bir'é ta nos hendenan ta yu Kòrsou anto na un manera òf otro esunnan ku no por ser yudá e punto di salida ta trata ku bo mes famia bo mes na un òf otro manera bo ser yudá. A trata di haci esey, sabi, sali for di e punto di bista ey. Anto si, si dado caso mester resulta mes cu no tin pariba, no tin pabou pa nos yunan di tera, e ora ey mester busca un manera di activa e opvang y verzorgingsplan, cu tambe tin un plan special. Y esey nos a activa nan caba? Esey a ser activa caba, si. Bon. Oscar van Dam. Tin dos otro grupo cu mi ke puntra algo. E muchanan. Sí, ta ta. E muchanan tin un tabata un inisiativa di Rooms Katholieke Schoolbestuur, segun mi awor ta un inisiativa di Minister di Enseñansa pa mayornan por registrá nan mes komo pleeggezin. Idea ta pa muchanan ku no por bai skol por bin Kòrsou aki. Pues nan por splika un tiki mas kuantu muchanan por bin aki i kon ta bai ku e preparashon? No, esei si mi tin bisa ku ta un inisiativa di minister di Onderwijs, ma pidiel esei pasobra despues di Orkaan Luis tambe hasi algu similar, ke men ta e mesun draaiboek praktikamente ta aplikando pa wak kon si sigur si e petishon di gobièrnu di Sint Maarten ta pa nos fasilitá e muchanan pa nan no pèrdè muchu tempu bo bisa di nan estudio i nan preparashon ekskolar pa wak kon por vang nan op. Anto lokual minister a kuminsá hasi ta inventarisá kon por vang op e muchanan pleeggezinnan, ta bes ta wak ku schoolbestuurnan unda tin bo bisa espasio pa por vang op muchanan. Tin un team tambe ku laga bisa lo hasi un ke otro screening nan, pasobra esei tambe ta un prekaushon pa bin dilanti ku ta zomaar ta pone mucha na kas di hende, no, esei no ta e kaso, pero ta e fase aki ta simplemente preparashon, no ta algu tin efektuá ainda, manera nos a bisa e situashon di Sint Maarten awoki ta laga bisa tin tin otro prioridatnan mi ta suponé ku esun aki. I e otro grupo, e prezunan, mi tabatin kontakto ku Minister Girigorie djasabra. Sobre tabatin un notisia na prensa hulandes tambe ku nan por bin na Boneiru i Kòrsou i direktiva di SDKK a ninga nan etsetera etsetera. El a bisa mi ku Kòrsou ta preparando e yegado di prezunan fo'i di Sint Maarten. Mester algu di dje? No, esei no a tuma lugá ainda. Mi por imaginá mi ku a prepará pa si e petishon ei bini. Na promé lugá awor aki, siman pasá Defensie a sigurá e prizòn, pasobra di portrètnan nos a mira, por ehèmpel, mira ku un muraya kai, anyway. Dus a sigurá, seal off e prizòn. M'a komprendé di minister Girigorie awe meinta tambe ku a pidi pa rekursonan di Kòrsou bai yuda na prizòn na Sint Maarten, anto esei ta preparando. Pa nos hendenan bai yuda einan na prizòn. Bon tardi. Varios famia ta buskando nan hendenan na Sint Maarten. E formulario ku ta yenando awor aki, e por yuda pa nan link na otro? Esei ta un di e motivonan, un di e metanan. Pero ora haña e famia òf lo tuma kontakto ku e famia na Kòrsou pa nan sa ku hendenan ta oke? Riba e formulario tin un blòki ku ta bisa kontakto na Kòrsou. Sí. Sí. Pe nos a fasilitá e ora. Sí, pasobra te ainda e informashon ta ta yega, laga bisa, no strukturá. Por ehèmpel, mi mes ta haña ku mi tin un buyback, bon, na kua number di telefòn por haña? E no tabata efectivo, asina ki nos ta purba structura y un bia mas ta un cos cu nos ta bay sigui desaroya, pasobra manera nos a bisa no tabata algo cu nos tabata tin un draaiboek p'e caba, pero di e forma aki a lo menos nos tin tur e datosnan cu bo por usa pa link e famianan cu otro, bo por pas'e pa Defensie y indicacionnan por ehempel cu ta mucha of ta hendenan cu tin necesidad special. Pasobra esaki por yuda ku e parti di duna prioridat tambe pa e famia wòrdu saká for di for di Semarka. Tin un pregunta mas di señora Osepa. Bon tardi señor Fer, señor Minister. Kiko ta e totalidat di personanan ku a wòrdu evakuá di Sint Maarten espesífikamente pa Kòrsou? Kuantu hende bin malu, dialis? Peko awor aki e sifrasnan ku mi tin peko ayera por ehèmpel ta aproksimadamente pasobra ta tene kuenta ku tin 200 hende pa dia ku Defensie por evakuá na Hulanda awor aki ku evakuashon 2 dia dus aproksimadamente 200 pa 400 hende e ráfaga ta grandi si pero un kos ta importante pa realisá ku e un maria grandi di nan no keda Kòrsou. Bon, manera minister a bisa ora atei, Sint Maarten in ieder geval trata di saka mas tantu turista afó, di moda ku lokalidatnan ta bin liber, di moda ku e parti humanitario por kuminsá haña lugá pa keda. I teniendo kuenta ku hendenan malu ta haña prioridat, ta tin dialisa pashentenan, keseinan, hendenan na estado, tur eseinan a haña prioridat riba e parti ei. Dus, un bia mas, e kantidatnan ta yanda e sifranan poko poko, tanto pero ta ta prosesando hopi. I ta bon pa menshoná ku Kòrsou ta fungiendo mas bien komo hub, pasobra tin hopi dialisa pashentenan bai Aruba, por ehèmpel, tin ta usando Kòrsou komo hub pa turistanan bai bèk nan nan kas i esnan ku no tin lugá pa keda. Nos a aktivá e tim ku ta atendé ku e parti ei tambe di opvang. Di parti di hendenan ku a bini, pashentenan ta pashentenan mas bien ku tabata den hospital kaba na Sint Maarten òf ku a bira víktima i asta ta tin di Statia por ehèmpel ku via Sint Maarten a bini Kòrsou. Esei mi no sa e sifranan si. 12 hende Pashènten in ieder geval a bin Kòrsou 64 hende nierdialyse mester a bai Aruba tin hende dos hende a ser operá na Kòrsou bo komprendé ta tin asta un te kaminda mi ta kòrda tambe na estado anto te awor Tin un yu a nase. Un yu a nase si bo dus esei esei ta e sifrasnan ku mi por duna awor aki anto mi a konsentrá mi mes mas tantu riba e parti di preparashon. Pa Sint Maarten den kuadre. Bon. Oké, nos ta bai pa e di dos rond. Belkis. Kòrtik asina relashoná ku sifra, pa medio di kranshi no por yega na un kantidat di promedio di yu Kòrsou ku ta na residensia. Si, nan a indiká ku nan a bai Sint Maarten a base di esei. Esei ta un bon tip, mi ta tum'é komo tip, pero pasobra e parti di kuantu hende ta awe nos a kuminsá kambia e focus ègt konsentr'é riba e parti, anto e informashonnan asina aki ta tipsnan ku nos por hasi uso di dje pa nos haña un bista tambe, to e ora ei ya nos sa kiko ta retonan na Sint Maarten. Sí, den e. Ma nan ta puntra ora bo bai schrijf uit, nan ta puntra pa unda bo ta bai. E ta un bon base bèrdat pa estimá kuantu di nos hendenan tin nan. Mi tin bisa ku awor aki te ainda e prioridat ta dus Nederlandse paspoorthouders ku ta inkluí nos mes hendenan ku no ta biba na Sint Maarten ku ke bini kas bèk. Dus esei ta e promé hendenan ku ta ku ta sali di. Yves Cooper. Sí. Mientras mi no tabatin un mester di un despensa, pasobra mi a bisa fe den kuminsamentu ku niun hende no por studia pa e kos ku a pasa aki. Men, e despensa ei no ta esei mi kere lòk uit. No, pero nos ta dun'é sí. No, no, e ta bon, e ta bon. Loke mi ke sa ta e lokual ku mi a remarká ku no tin un liña konstante ku siudadanonan na Kòrsou ku tin famia na Sint Maarten por keda hasi pregunta, keda molostiá, keda hasi pregunta pasobra ta e úniko konsuelo tin. Mi ta kompará atrobe mi Facebook kon nan ta keda puntra kada ratu, kada ratu i mi ta kontestá nan kada ratu. E promé anochi mi a keda lantá te kuater ora di madrugá te ora e komunikashon na Sint Maarten ku e persona ku mi ta den kontakto kuné a pèrdè internet. Ke mi ta tin informashon te kuator di madrugá. Pero someone has to do it. Un hende mester hasi esi. Bosnan mester haña un loko ku ke bai sinta tras di bosan page, anto laga tur hende hasi hasi e pregunta. E por e por djis kontestá, e por kontestá kiko ta, basta nan sa ku tin un hende ei tras. No, bèrdat. Wak, esei ta e e lokual nos tin ku organisá awoki. Unu, informashon ku ta sali afó. Nos tabata den e reunion awor i tambe wak kiko ta tur e kanalnan ku nos por usa pa informashon ku tin ku risibí i tambe hendenan ku mester di informashon. Pasobra por ehèmpel si nos tin informashon di buelo ta kos ku bo por publiká, pero e tipo di komunikashon aki bo mester tin un team in place i ta wou ki nos te wak kon nos por organisá esei. Dus e punto ei nos ta diskutié pasobra un dje kosnan mi por bisa abiertamente tambe ku nos ta bes ta wak oke ken Ke bo di hendenan ku no ta usa internet, WhatsApp, etc. Ke men di ta algo atrobe, no tin un draaiboek p'e, pero nos ta bai organis'é as as we go along mas lie posibel. I p'esei mes nos a haña i mi tin un bisa, mi mes a yama Kevin Carty pa tòg dun'el un compliment e manera ku nan a organisá. A maña me Voice of Sint Maarten ku bo tòg bo por mira kon hende por a call in. Esei tòg ta yuda den e momentunan ei i i mi mester a dun den un danki spesial pa atrobe di for di Kòrsou e manera ku a duna asistensha. Pues esei ta un ehèmpel ku lokual bo ta trese dilanti mi ta sinti ku bèrdat mester wak kon pa organisá e parti ei. Señor Cuales. Cuanto por fin mi a contesta? Cuanto hende tin ta biba na Sint Maarten total? Cuanto ta? Riba papel ami tabata tin aproximadamente 60 pa 65 mil. Riba papel, riba papel ami tin. Pero. Poblacion di Sint Maarten? Si, 60 pa 65 mil mas haña, pero e ta e ta e ta e ta varia enormemente, lokual bo komprendé tin gran parti òf tin tin parti di hende indokumentá tambe, nan bo tin e parti franses, nan ta nan ta merge bai bin, dus. Awor aki no, he? No, awor aki no mas, pero mi ta kere señor ke men den normal, kuantu kuantu kantidat di hende ku ta biba na Sint Maarten normal, esei señor ke men? Si, dus esei ta informashon ku ami. A suministrá, pero mi no por bisa ta sine ta. Mi ta mi tambe ta ta busca informacion cuanto e nos a papiando di dje. Por ultimo, señor Renate, cuando para cu sakeonan di tin ariba, nos aki na Kòrsou a conoce e experiencia di sakeonan den fe diesnuebe seis nuebe y 30 mei tur hende cue tur cos cu ta tin pa cue, pero dia prome di di juni, Polisnan a kuminsá ruim òf tur hende. E kos ei ta tuma lugá na Sint Maarten tambe awor pasobra mi a komprendé ku e sakeonan ta formal. Bon, esei ta impreshonnan ku ta tin di loke e briefing ku mi ayer ta ku kosnan ta bou di kòntròl a subi si bo papia di rekursonan ku a manda militar. Kuater shen, ora di awor na total henter e aparato di defensa inklusiv inklusiv resourcenan ku nan a pidi 490 aproksimadamente Persona tin ta deal ku e parti. Esei ta sin inkluí polis? Sin inkluí polis ku esunnan ku adishonal ta ser 490 i piko, 490 aproksimadamente. Sí, ke men nan a pone hopi rekurso militar siman pasá, ke men e parti i ta mandando hendenan, kitando nan fo'i kaya, ta mi pone asina, foral den oranan djanochi, mandando hendenan bèk den e barionan, den nan bibienda pa evitá Desordu, manera bo bisa den e areanan komersial i di loke nos a komprendé ayera di e briefing ku maña di Marina ku e kos ta boi kòntròl, p'esei awor aki por shift e prioridatnan riba e parti mas bisa di asistensha humanitario. Nos ta spera tambe, mi ta kere lokual Leslie a bisa awor ku poko poko e parti di e presensia militar lo hala atras, anto ta bai bo bisa pasa e responsabilidad pa bo bisa nos cuerpo y organisacionnan civil.